Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm. En progranm kot SBC i permet bann dimoun donn zot lopinyon lo bann diferan size ki'n arive pandan sa de dernyen semenn. E pour tanto nou pou koz lo bidze ki'n ganny prezante resaman. Dezyenm i lo logmantasyon bann allowance ki pour bann minis. E trwazyenm i lo polisyon ki pe arive Lanmizer. E pour tanto nou annan trwa envite pour adres sa bann size. E sa se Kate Andre. Bonswar. Bonswar, mersi. Nou pou annan osi Msye Giovanni Moll. Bonswar. Bonswar. E Msye Mervyn Pool. Bonswar. Bonswar. Alors, pour konmanse, donk, le 12 Novanm, Minis Finans, Msye Naadir Hassan, in prezant bidze pour 2022. E pour konmanse, ma demann ou, Kate, bon, mon premye, eski ou santi ou konmsi ou form parti sa bidze? Well, mon krwar, an premyerman, nou bezwen konpran se kwa en bidze, pour nou kapab plas nou lekor ladan. Pour mwan, piblik i merit konpran ki en bidze se en gouvernman ki'n asize, ki'n prepar lannen 2022 e in met bann resours, allocate bann resours vizavi son progranm ki anvi met an plas. Menm vizavi son manifesto ki'n promet, ki ti met devan lepep pour li ganny elekte lo la. Wi. So, pour mwan, sa en bidze i en pe partikilye parski nou pe sorti dan en letap ki pei ti'n pas dan difikilte ekonomik akoz pandemi. So, pour mwan, i plito en bidze tranzitwar ki pou anmenn petet ver, parski mon'n ekout bokou bann keksoz ki mon ti krwar pou priyorite, me mon war in ganny repouse pour lannen prosenn. Setadir zot pe rod en stabilite avan, pe rod en balans avan, apre zot ava met devan. Lo kote sekter lapes ki mon reprezante, mon krwar pour dir i annan bann mankman. Parski ankor mon vwar pour dir nou pe mank, rat sa sans parey nou, Seselwa i kontan dir, pour nou kapab vreman anmenn sa diversifikasyon ekonomik, pour nou fer nou lekonomi vin pli rezilyan a lavenir. Nou ankor, nou'n vreman aklam labyenveni touris pour redemar bann biznes tourism, me selman nou pe mank en pe pour kapab relev osi bann lezot lendistri ki kapab fer nou vin pli rezilyan a lavenir. Ok, petet ma demann ou kwa, akoz lapes i annan konsesyon fuel, i annan diferan keksoz ki'n la depi touzour. Wi, se sa. Nou bezwen kapab evalye sa bann keksoz ki'n la depi touzour. Eski in anmenn sa rezilta ki nou ti anvi? Non, i pa'n anmennen. Eski in kree sa lendistri, in fer lendistri vin en pilye? Non, i pa'n fer li. So, nou bezwen revwar tou sa bann keksoz, konsesyon and so on, revwar si vreman i pe achieve sa lobzektif ki'n ganny mete an plas pour fer sa. So, mon krwar i en travay ki bezwen ganny antame. Dakor. Tre byento. Ok. Msye Moll, ou santi ou form parti ladan ou i annan keksoz ki tous ou sekter? Wi, parey Msye Andre in mansyonnen, e mon krwar in byen konmanse, nou bezwen konpran ki savedir en bidze. Se en progranm ki gouvernman i plan, e keksoz ki nou bezwen konpran byen, sa larzan i pa la li. Sa larzan i en fiskal ki gouvernman i plan pour kolekte, pour li kapab fer marse son lekonomi. Setadir, pour li kapab pey dimoun, fer bann depans kot in allocate. So, si mon war mon lekor ladan, kekfwa nou bezwen reverse sa kestyon dan lot sans. Nou bezwen demann nou lekor kestyon, ki nou merit fer, lafason ki nou viv, pour nou kapab siport sa bidze pour fonksyonnen. Lafason ki nou viv nou lavi, nou bezwen demann kestyon nou lekor, ki nou pe fer pour nou kapab fer sa bidze achieve son lobzektif. Si nou kontinyen pa le travay, si nou kontinyen pa le kontribye, so, i pou afekte sa performans ki gouvernman pe plan pour li kapab achieve. Lo sekter konstriksyon, akoz mon plis dan domenn konstriksyon avek en pe devlopman tou, nou bezwen gete osi, parey mon'n tann nonmen dan sa bidze, spesifikman mansyonn GICC. Bon, mon napa tro annan problenm ek sa mwan. Me selman nou bezwen ouver sa loportinite pour lezot devloper osi partisipe. Si nou annan nou trwa, kat devloper ki pare pour partisipe egalman parey GICC, mon krwar i ava ed bann lezot kontrakter osi pour zot kapab involve e osi fer zot kontribisyon dan sa progranm bidze ki gouvernman in planifye, sirtou dan sekter konstriksyon. Msye Pool? Parey Kate in dir, nou bezwen get sa bidze dan son konteks kot i ete right now. Ler mon pe go through sa bidze, en keksoz ki stand out, se vre i en bidze tranzitwar akoz nou pe sorti dan en sans nou ankor dan en pandemik. So, i annan sa laspe pei pe esey rerod son foothold, ou kapab dir. So, mon konpran sa issue. Ler mon gete, mon war serten surplus dan Bidze ki'n vin akoz serten proze ki pa'n ganny akonpli lannen pase, so sa pe vini pour sa lannen. So sa osi mon konpran. E osi, ler ou pe demande ki mannyer nou war nou, e mon pou agree avek mon koleg. Bokou fwa dan lepase, sirtou atraver en sistenm sosyalis, dimoun i tant pour war en Bidze konman ki kado ki gouvernman pe anmennen pour donn nou, ou konpran? Me mon panse pour dir, kestyon nou devret demande se ki, e sirtou nou ki dan biznes, e nou, mon kote service providing, se sa bann reveni ki gouvernman i pe dir pou anmase, ki pou servi. Se nou ki zener sa bann reveni. E mon kestyon, mwan, se ki, ki mannyer nou kontinyen grandi nou biznes dan sekter servis, lapes, whatever, pour ki gouvernman i asire pour dir sa income i pe gannyen pour li kapab servi. So, dimoun ki pe panse what's in it for me, zot pe mazin dan en wrong fason, akoz se nou ki bezwen dir kwa ki nou bezwen fer plis pour nou kree krwasans, pour ki nou kree plis larises, pour ki gouvernman i ganny plis larzan pour depanse. But there, sa ki sa issue i ete. Kwa ki nou pe depanse? E again, mon note pour dir, the whole issue of social welfare, i ankor vreman, vreman high lo sa Bidze. Enn bann keksoz ki Leader Lopozisyon in mansyonnen dan son diskour larepons lo Bidze, in konplent pour dir i napa gran sanzman. Be mon panse i devret rejoice, napa gran sanzman. Savedir bann menm keksoz ki'n la dan lepase, zot pe kontinyen. Savedir anba son sistenm, i annan keksoz. E pour mwan, mon konsern, se sa issue kot bokou larzan pe ganny still mete dan bann keksoz sosyal. Konmsi ou krwar petet ki gouvernman i byen pour pa donn logmantasyon saler, pour espere konmsi, petet pour ankouraz sekter prive pour rekipere? Wi, akoz there's no such thing as a free lunch. Tou keksoz i bezwen sorti en landrwa. Si nou pe dir nou bezwen donn saler, lekel ki peye sa saler? E si ou met sa burden lo biznes, ok, right now, Sesel, cost of living pe monte. Dimoun i anvi ki gouvernman i tackle cost of living. Selman at the same time, zot anvi ki lapey i ogmante. You cannot have both. Akoz dek ou pou konmans ogmant lapey, dek ou konmans pous prive osi pour ogmant lapey, e menm petet donn 13enm mwan saler, tousala evantyelman i go back, i trickle down kot pri lavi i ogmante. Somebody has to pay for it. Msye Moll, ou krwar, ou Kate, ou krwar nou devret tenir ankor konmsi lesekter prive refer avan donn okenn logmantasyon, parey gouvernman pe dir? Mon krwar, premyerman, mon dakor avek Msye Pool, parski en bidze i pa en wish list, ok? Byensir, en dimoun ki pe atann lo lalis lakaz, i pou war pour dir gouvernman ti merit met plis dan lakaz. En etidyan ki pe atann en labours, i pou krwar pour dir gouvernman ti merit met plis dan ledikasyon. En pasyan ki pe atann swen, pour dir gouvernman ti merit met plis dan lasante. Me ankor, sa i vin atraver en travay ki gouvernman i fer, byensir, pour priyoritiz son bann keksoz ki li i krwar i merit fer marse son gouvernman. E lo kote logmantasyon saler, mon krwar it's right ki sa larzan, si mon fer monte mon saler travayer, so mon bezwen lev kou mon prodwi, lev kou mon prodwi, pour mon kapab compensate. Ou konpran? Alors, nou pou war lenflasyon ki pou gonfle. Mon krwar ki petet nou konsidere, nou annan sa dimoun anba sa threshold ki vilnerab, nou kapab apel li, bann saler pli ba. Nou bezwen kapab rod bann mekanizm pour kapab ed sa bann dimoun, zisteman, fer fas ek sa kou lavi ki kontinyen ogmante. I annan, par egzanp, i annan konsesyon lo taks ki mon krwar, mon pa konnen si i ankor egziste, mon pa'n war. Konsesyon lo PIT, Personal Income Tax, ki zot pa peye. Donk, nou kapab lezot rod bann lezot konsesyon osi pour donn zot, an term sipor pour fer fas ek sa kou lavi. Me neseserman fer monte saler, i pa pou vreman achieve sa lobzektif ki nou ti a swete. Me selman nou bezwen mazinen sa bann dimoun osi, they are struggling, e nou bezwen rod fason pour nou ed zot avek bann diferan mekanizm ki annan pour ki nou kapab met an plas. Wi. So. Konnen, mon pe get sa issue bidze dan en fason logical. Konmsi parler i annan danze, nou pa kapab, konnen parler nou tro fer keksoz vin keksoz partizan. Konnen ou pa kapab zwe ek en bidze, fer li vin keksoz partizan. Kan ou konnen pour dir, ler ou annan en realite, ou bezwen fer fas avek. So, ou bezwen get li dan son fason lozik ek sa sirkonstans ki ou ladan. E keksoz ki mon kapab dir, mon annan hope, akoz bidze, mon konnen pour dir keksoz in sanze pandan sa dernyen 5 an ou pandan sa dernyen 10 an. Me selman nou war sa bidze in amelyor en pti gin konpare avek bidze avan. Definitivman pour fer fas avek bann sitiasyon aktyel. Me nou bezwen apresye osi. Akoz mon pe dir sa? I annan pei ki zot pa ankor ni menm konnen si zot pou kapab annan en bidze pour zot fonksyonn byen parey zot ti merite. Konnen, sa bann keksoz ki nou, nou pe gannyen ozordi, mon krwar nou tou, Seselwa, nou merit santi nou en pe an sekirite. Akoz nou pei ozordi, nou kapab forecast en bidze. So, akoz gouvernman i forecast sa bidze koumsa? Akoz in war ki landrwa kot i kapab anmas sa bann reveni. Se sa ki fer en bidze. Dakor. So, ler ou lekonomi i pe performe, so ou kapab idantifye dan serten sekter kote ou kapab kolekte sa bann larzan pour fer sa bidze marse. Parey mon dir, i pa egziste sa larzan, i pa la li. I en forecast, i en fiskal. Setadir, gouvernman i bezwen travay, e nou tou nou bezwen travay pour fer sir ki gouvernman i rekolte sa larzan. Me i annan en lot pti danze ki nou bezwen veye. Parey nou dir ek dimoun, fer sir ki ou depanse, pa depans tro bokou, pa fer tro bokou depans ki pa neseser. En kote i byen, me si ou bezwen balanse prezan. Ekonomi pou perform, fodre ou annan sa spending power. Si par egzanp ou... Wi, se sa, byen, akoz si pli ale dimoun son pouvwar dacha i diminyen, i diminyen, i diminyen. Sa ve dir, i pa pou kapab fer lakaz pour ou, i pa pou kapab aste pwason pour ou, i pa pou kapab, wi. Egzakteman, se sa, i balanse sa. So, nou bezwen annan en lekonomi ki healthy, kot tou dimoun i santi li at ease pour li spend. I pa bezwen annan anxiety for tomorrow. I pa bezwen scared of tomorrow. Wi, Prezidan in dir, petet mon krwar konmsi ki dimoun devret petet apresye ki nou ankor annan louvraz plis ki mazin annan logmantasyon. Msye Pool, eski i annan osi dan sa bidze en konponan ki pe abord taks, pour anmas pli byen taks, pour met an plas bann keksoz? E parmi, i annan sa keksoz ki zot pe al konekte tou bann laboutik ansanm pour kapab konn egzakteman ki, me eski i annan keksoz ki kapab marse sa? Eski i annan keksoz realis? Akoz i annan ASYCUDA, ki mon krwar in ariv en bon pe problenm, i annan osi lide en pe letan pase pour konekte tou bann sant lasante, letan ou al dan sant lasante pour konnen. La, en nouvo ankor. Ou panse lo la? Pour sa kapab marse, ou bezwen annan bann sistenm an plas pour kapab enable li. Deza Sesel, nou issue of connectivity i vreman en gro problenm. Sa lide, par egzanp, konekte bann lopital ki toultan ganny koz lo la, ziska ozordi, mon pa krwar i en realite. Eski nou annan sa kapasite pour fer sa ki zot pe anvi fer lo kote konekte bann laboutik or whatever, me selman, eski annan lezot keksoz pli senp ki nou kapab fer pour ensure pour dir tou reveni ki gouvernman i kapab anmase, i ganny ranmase? That should be the priority. Si zot panse pour dir, mon pa konnen si zot pou fer sa atraver DICT or however zot pou fer li, i kapab marse, then go for it, akoz enn bann issue ki nou pe gannyen Sesel, se ki reveni ki gouvernman i sipoze gannyen out of bann dimoun ki pe fer biznes, parfwa i annan en leak somewhere kot nou pa pe kapab catch tou sa ki nou sipoze catch. Msye Moll? Well, taxation, it's a big area kot gouvernman i kolekte plis sa bann reveni. Se atraver tax, performans biznes. Mon krwar pa ase, en? Wi. So, kot gouvernman i kolekte tax. So, nou'n war pour dir ti annan kekfwa, ti annan serten defayans kot bann biznes ki ti egziste pa ti pe pey zot tax parey sipoze peye. E mon krwar ozordi zour, bokou dimoun pe konmans konsyan ki zot bezwen pey zot tax. So, sa metod pour zot anmas sa bann lenformasyon, i en bon fason, me selman i annan lezot fason. Par egzanp, pour mwan, en bann fason en pe pli lozik ki ti kapab fer, nou ti kapab annan nou bann, konman nou annan en bon pe bann private tax agent. Gouvernman ti kapab pran en pe sa bann dimoun, donn zot serten manda, allocate zot avek serten biznes, par egzanp, si ou konnen en lotel ki fek ouver, oubyen en whatever biznes, allocate sa bann dimoun, avek enn sa bann biznes, e zot, zot louvraz, zot fer sir, tanzantan zot pase at random, zot get en kou lo sales, ki kantite sales ou'n fer pour sa mwan, zot pase, zot gete, e alafen lannen, ler ou fer return, zot kapab pase gete si verifye si ok. Sa i en metod osi. Prezan, sa bann dimoun, ou pa kit zot la tou kou, pour detanzantan ou pe rotate zot, pour napa sa laspe koripsyon. So, i annan plizyer fason ki gouvernman i kapab anmas sa lenformasyon. Akoz nou bezwen mazin danze osi avek teknolozi. Demen, si nou pe entrodwir sa sistenm, nou bezwen fer sir i mars byen. E lenformasyon ganny kolekte, ganny kolekte byen. Me parey mon pe dir, nou bezwen balans de kote. Nou kapab annan li, me selman kote li, nou kapab annan lezot bann private tax agent ki asiste gouvernman pour kapab rod sa bann lenformasyon. Dakor. Sa lide i pa mal, si zot kapab fer li marse, byensir, parski annan en network, annan en konektivite i enportan. Me nou bezwen gard an tet pour dir, nou'n tann koz lo la dan Bidze, mon'n tann en parlmanter ki'n mansyonnen, pour dir kou pour konekte Sesel i ankor still pli o dan lemonn. So nou pou azout ankor en kou lo sa bann marsan, lo sa bann operater, byensir, kot nou internet i egzorbitan, i egzorbitan. E kot i pou pas sa ankor, i repas sa lo konsonmater. So nou bezwen fer sir pour dir ler nou pe rod en solisyon, nou pa kree en lot problenm akote li. Mon krwar i enportan selman ki nou vwar osi bann lezot ziridiksyon, ki bann model zot pe servi, ki nou kapab adapte pour nou, parski going out alone, nou menm nou pa rod solisyon. Mon krwar ler ki nou fer sa kantite bann fot ki nou war, parey ou'n nonm Asikuda, se sa. So nou bezwen kapab rod bann model ki kapab adapte dan konteks Sesel pour nou kapab vreman anmas reveni pour pei tournen, pour pei kapab marse. Nou aprezan bouz lo nou dezyenm size, tanto, e nou dezyenm size i konsern bann allowance ki gouvernman in deside pour donn bann minis. Msye Pool, eski sa bann logmantasyon, parey nou'n fek koz lo la, in dir espere pour 2023, eski i arive, i vin en bon moman, the right time, konmsi pour donn sa bann logmantasyon? Ou konnen, John Maxwell, ki en gran ekriven lo leadership, i dir koumsa, "Everything rises and falls on leadership." Se bann dirizan, i annan en serten lobligasyon to lead by example. E ozordi, ler nou pe study leadership, enn bann keksoz ki souvan nou tann koz lo la, se servant leadership, en. Servant leadership, sa ve dir bann dimoun ki lead from behind. They are part and parcel of what is going on avek zot bann followers. Mon pa dan en pozisyon pour diskite whether sa bann logmantasyon i neseser oubyen non. Mon largiman se son timing i pa bon ditou. Ou dan en sitiasyon kot pei pe recover e going through a pandemic, ou dan en sitiasyon kot bokou dimoun i soufer akoz i annan dimoun i perdi travay, i annan dimoun pe struggle ekonomikman, pri lavi in ogmante. E in the midst of that, nou diskit lo donn politisyen plis larzan pour servi. Whether sa i merite oubyen non, like I say, that's another discussion. Me sa timing ki la, mon panse i en mank lasazes on whoever decided pour vin koz lo la, e sirtou dan piblik. Msye Moll? Bon, mon pou get sa dan lot konteks. Nou bezwen get, konnen sa bann keksoz allowance ki nou diskit lo la. I bann keksoz ki'n egziste, bann eleman ki egziste dan tou domenn travay. Bon, si mon travay dan gouvernman, ti annan serten letan mon ti pe ganny allowance. E sa in deza dan sa kadreman. E pour mwan, si i ti'n deza dan sa kadreman, akoz parler i annan keksoz, si i byen kot i ete, ou pa bezwen tous li, ou kit li la menm. Me problenm letan ou al tous li, ou konmans koz lo la, then it's become an issue. Wi. Me selman, lafason ki ou tous li, keler ou tous li, la i vin en problenm. Parey ou pe dir, the timing ki ou tous li. Pour mwan, allocation of allowances in touzour la. In touzour la pour bann minis ou pour bann MNA, in touzour la. Wi. Me probableman kekfwa i annan serten landrwa ki'n ganny en pti increase. Me pour mwan, at the end of the day, i annan de fason sa larzan i kapab ganny donnen. Mon pa konnen si i en provizyon ki'n ganny mete la, e ler zot servi, si zot servi, then i ganny deduct, e si zot pa bezwen, zot pa servi, pa ganny touse. Me si en larzan ki'n ganny mete lo zot kont ki tou le mwan zot pe rekolte, sa i en lot keksoz. Me selman si la, konman en provizyon, Ler ou bezwen, par egzanp, sa zafer lenz accommodation. Pour mwan, ler ou pe get sa 18 000 roupi over 1 year, i pa signifikan. I fer 1200 roupi par mwan. I fer 1200 roupi par mwan. Ou kapab ganny ou enn ou de palto, probableman, i depan ki ou pe rode. Me selman, si ou pa bezwen, si ou pa bezwen, par egzanp, la nou pe koz lonnekte prezan. Prezan sa bann dimoun ki pe ganny sa allowance, zot bezwen servi li avek lonnekte. E zot servi ler zot bezwen. E si zot pa bezwen, i reste la dan Bidze, i kapab ganny servi pour en lot keksoz. Non, me dimoun ganny larzan pour depanse, pour depanse, pa pour... Non, me selman i depan ki mannyer i ganny allocate. Eski i donn zot fizikman, zot pe kolekte, oubyen ler zot al fer depans, zot anmenn sa invoice, oubyen pro forma, e gouvernman ki pe peye. Non, mon krwar i en vot, i en keksoz i donn ou otomatikman, parey SBC, par egzanp, i annan son closing allowance. Donk, i donn li komansman lannen. Mon toutafe dakor avek Mr Pool, parski mon krwar the timing is wrong. The message is wrong. Being leaders, kot nou pe demann Seselwa, nou'n tann nou gouverner Labank Santral ki pe dir nou spend cautiously, annou pran plis bann mezir pour koup en pe nou bann ekstravagans ki nou fer. E pour mwan, mon pa apel, parey Msye Moll in fer sorti, 18 000 roupi over 1 year is not extravagance. Me selman the message is wrong out there. E nou pe demann tou dimoun pour pez en pe lo fren, tenir en pti pe, me nou war pour dir zot pe pran sa allowance. E dezyenmman, mon krwar pour dir ler en dimoun i ganny apele pour asiz dan en Cabinet of Ministers, i bezwen, i pa'n ganny pull off the street, parey nou dir. I ti bezwen serten credentials, serten, li menm li ti bezwen en status dan sosyete, parski nou pa kapab pran en minis nenport ki. So sa dimoun, mon pa krwar pour dir la i ti priyorite pour li bezwen sa alokasyon, parey nou dir. So, obviously, nou ti kapab fer sa pli tar pour get the message to the people that we are also sacrificing with the people as we go through this transition. OK. So, voilà. Prezan, Msye Pool, ou krwar konmsi an zeneral, pa zis la, depi ou tann nonmen larzan, logmantasyon, ki swa pour MNA, mon poz mon papye, ki swa pour MNA, e sa mon pe dir li atraver tou mon karyer zournalis, logmantasyon MNA, en leokri. Logmantasyon pour minis, en leokri. Logmantasyon pour bann dimoun constitutional appointed, en leokri. Ou a krwar larzan i en tabou, i en zalouzi, depi nou tann nonm larzan. Pour sa bann dimoun politik piblik, ki ou panse? E wi, larzan i toultan en issue, OK? Menm dan fanmir. Menm dan travayer, ant travayer, si ou tann ou koleg i annan en pe plis larzan ki ou, problenm. Wi. Anyway, de pwen. Enn, lamas popilasyon i toultan annan sa retisans anver menm bann dimoun ki zot in elekte pour met la, akoz zot annan sa persepsyon pour dir, menm si nou'n met ou la, me ler ou vin la, ou tant pour plito get ou menm ki ou get lezot dimoun. So sa persepsyon i la, whether it's true or not. So, akoz zot pou, bokou fwa, lenpresyon ki nou, nou gannyen, se ki sa bann dimoun pou lager lebra kase, pour zot protez zot bann aki, pour zot ganny plis ki zot devret gannyen, e zot pou vreman fight pour sa. Tandis ki the populace pou dir, be, sa kantite lenerzi pa ganny mete pour fer sir ki nou osi, par egzanp, nou pri lavi i redwir, oubyen nou ganny en pe plis logmantasyon, whatever. The other point, se la, ou annan en sistenm de parti politik ki annan ase en following dan Sesel. De ki enn pou fer en move, lot pou sot lo la. Be selman, ou donn okenn kestyon. The ruling party, par egzanp, don't they know pour dir, dan en moman koumsa, si zot pe push the agenda of ogmant serten larzan pour zot minis, zot pe donn fodder the other, sa pour, konmsi pa pe met fuel, don't they know, zot pa realize, oubyen eski i vin pa en surprise pour dir, par egzanp, the opposition pou blow this out of proportion? They should have known pour dir, de ki nou fer en move koumsa, it's bound pour vin en largiman politik. Non, mon konpran ki sa ou met devan, e sa loptik ki ou met devan. Me selman, parey mon dir, mon fek dir taler, de konman ou annan en size, e sa size i become partisan, this is where dimoun deor i ganny mesaz dan diferan konteks. Me selman mon pe get li dan lot konteks. Parey mon dir ou, parey sa Msye Paul i mansyonnen, tou dimoun ki fer zefor, ki travay, ler ou travay, ou travay for e ou ekspekte serten benefis. So, pour mwan, si sa benefis in deza la, akoz i dan Konstitisyon, i dan Lalwa Lanplwa, i form part and parcel of zot package. Prezan, parey mon dir, dan timing, apre osi, si en keksoz ti la, i ti'n deza egziste, e si ou ti zis servi li ti la, e lafason ki ou reallocate li, pour mwan ti ava ok, me once ki ou, parey mon dir, ler ou'n al lev en kouvertir, then sa fume ki donnen, then you have to deal with it. And how do we deal with it? Pour sa, ou eksplik dimoun, educate dimoun, fer dimoun konpran. Me selman, pour mwan, fodre nou balanse nou. Larzan, ler ou annan, i bon ou ganny larzan. Me selman, akfer ou annan larzan, ou bezwen depanse. Si sa bann larzan ki sa bann dimoun pe depanse, mon pe koz dan fason en pe logical la. Si zot pe fer marse en sekter ek sa larzan, par egzanp, sa msye li, i koud palto li, for example. En? Si sa dimoun i vini demen, vin aste palto kot sa msye, sa larzan pe ganny go back to the community, pe ganny go back to the economy. E li demen, i annan de travayer, i pey sa de travayer. So, parey mon dir, pa en larzan ki ou pe anmase, ou pe met anba lili, ou pa pe servi. E sa larzan pe go back li. Larzan i en keksoz ki roule li. Fodre nou pa zanmen konfize ek larzan, nou krwar ler en dimoun i ganny larzan, i pe kite, i pe met dan son kont, i pe fer go. I bezwen de fer extra spending. So, extra spending, i go back to the economy. Dakor. Kit? Ler mon get politik, nou ariv lo politik la, wi, wi. Larzan politik, ek larzan politisyen. Mon vwar pour dir, bokou politisyen wants to hang on to power. Menm bann ki an deor ozordi, i retournen o pli vit posib. They cannot stand being on the outside for apenn en an la. Nou war i annan lanvi pour retournen and tou lese pe ganny fer pour zot kapab retournen. We have to ask ourselves why. I mean, akoz zot in sorti dan comfort zone, zot in sorti dan bubble konman politisyen, and they want to go back. Me mwan, mon filozofi ki mon annan, mon get sa diferaman. Konman en politisyen ki'n fer telman lontan, bann gouvernman avan, ki'n telman lontan o pouvwar, zot ti merit look forward pour retourn dan sekter prive, because konman en politisyen, ou ganny manda pour kree bann polisi pour fasilit lavi ou pep, pour amelyor lavi ou pep. Me zot tou zot reste dan biro politik, akoz zot konnen deor is not good, zot konnen deor pep i struggle, zot konnen deor dimoun. So, pour mwan, pa en lemonn parfe, me nou ti merit annan sa bann kalite dimoun ki dir, "Man, I do 5 years in office, mon travay dir, mon met bann good policies, and I look forward to go and ganny sa fri ki mon'n plante." But they are not doing this. That's why they want to stay in office. That's why they struggle to stay in office. So sa eleman larzan, i enn ki zot krwar pour dir zis dan politik zot kapab ganny kantite larzan, ganny sa konfor. But they don't want to try on the outside. Zot pa le on the outside kot lezot dimoun i vreman travay dir pour kapab achieve. Bon? Wi, Msye Sinon, i annan keksoz mon pou dir. Konmsi, si nou pou koz lo allowance, kekfwa pour mwan, i annan enn de bout dan allowance, kekfwa ki mon santi, kekfwa bann i kapab tenir lo la. Sirtou lo sa zafer entertainment. Konnen la nou dan en sitiasyon kot entertainment pa pe tro ganny fer la. So, pour mwan sa 2000 ekek roupi pour entertainment, kekfwa zot kapab konsidere pour pa touse. Konpran? Kekfwa bann lezot allowances, swa i kapab ganny redwir, selman ou bezwen konsider en pe. Me si nou pou get sa allowance, annou pa get li lo en kote politik, annou get li across the board. Gouvernman, si nou le, annou fer letid lo tou bann allowances ki tou dimoun i gannyen dan gouvernman. Setadir, i annan politisyen, i annan PS, i annan CEO, i annan whatever, bann lezot travayer. Si nou pe gete, annou pa zis tret sa pti group dimoun akoz zot dan gouvernman, ki nou bezwen anvoy plis fors lo zot. Akoz zot osi zot imen. So, annou get partou. Si nou anvi koupe, annou get across the board. Nou a gete si gouvernman i kapab fer desann allowance across the board, ki tou dimoun, nou tou nou a santi nou pe kontribye. Selman Minis in dir, mon krwar, konsernan bann lapey travayer, ki zot pe al ganny tire tou sa la, epi al ganny remete, e dan fason ki donn en proper saler tou dimoun. Setadir, bann lezot travayer osi pou ganny en pti allowance. Bon, pa konnen si in dir pou ganny allowance, si in dir konmkwa ki sa bann allowance pou ganny retire, ki saler, sa i pou reflekte ou saler, akoz letan ou al rod en loan ek labank, i dir ou sa ou saler, sa koupe. Selman, mon zis fer en pwen byen kler, mon krwar partou atraver lemonn, partou atraver lemonn, bann minis i ganny zisteman sa bann diferan allowance pour zot transpor, lenz, etsetera. I annan zis de trwa pei ki pa donn allowance, se Norvèz ek Finland. Norvèz ek Finland, sa minis i pran son bis, i pran son metro, i vin travay ladan e i vin manze dan kantin avek tou dimoun, tou dimoun egzakteman lo menm nivo. Avan nou fini lo sa size, ou a krwar konmsi isi Sesel kostim kravat pe konmans antre dan nou sosyete, ou war dimoun pe marse. Eski i en keksoz konmsi ki form parti nou kiltir, ki pe antre, ki ou panse ou? Ou mete kostim kravat ou maryaz petet? Non, wi, petet en maryaz, en levennman, mon pa war li i en problenm. Get bann vye portre lontan, bann maryaz, dimoun ti met kostim kravat. So, pour mwan, that's not the issue. E zis en pti pwen osi la, mon panse i annan serten lipokrizi osi. Par egzanp, parey mon'n dir, vre sa timing i pa bon. Me lot kote, i annan serten lipokrizi ladan. Serten dimoun ki pe lev lavwa, pe blow this out of proportion. I bezwen realize pour dir, ler nou met totalite sa bann keksoz, i pa signifikan parey mon koleg in dir la. Me osi, i annan dimoun ki pe lev lavwa, pe blow sa issue of allowance out of proportion, ki zot osi, pandan letan ki zot ti o pouvwar, zot in squander millions of taxpayers' money. So, parfwa, i annan serten lipokrizi osi, la kot nou bezwen get keksoz dan son realite, dan son konteks ki i ete. Wi, me petet sa letan ti annan larzan. La nou dan COVID, e gouvernman pe struggle pour met en bidze pour 2022. Non, me si pa pour ou, i pa pour ou, non, napa, ou bezwen servi li dapre regilasyon ki annan. Wi. E Msye Moll, kravat, kostim, i annan keksoz ki nou devret... Non, mon krwar nou bezwen balanse li, akoz sak fason ki ou sanze, ki ou abiy ou, i al avek pour serten lokazyon. Parey, si mon konpran byen, ler bann minis i bezwen al travel, zot bezwen sanz byen. E ler ou sanz byen, ou pou bezwen annan serten extra spending, sirtou si ou pe reprezant ou pei. Me parey kot lakaz osi, si par egzanp, i annan en aktivite ki nou pe ale, nou pe ale en maryaz oubyen en fonksyon. Wi, minis pa al maryaz, li pa. Non, non, mon pe donn ou en legzanp. Mon pe donn ou en legzanp. Mon bezwen rod sa lenz ki apropriye, savedir, mon bezwen depanse ti larzan dan bidze mon fanmir, pour mwan depanse pour nou rode, madanm i rod pour li, mon rod pour mwan. So, nou bezwen eksplike, nou bezwen rod sa pour sa fonksyon. So, parey mon pe dir ou, kravat, ou sanze, ou met ou palto, i al ek son fonksyon. I annan dimoun ki al maryaz, i pa met son palto. I annan dimoun ki travel, pa met son palto. Me sa i en swa personnel. Me selman, sak dimoun ler i sanze, i konfort son lekor dan en fason. Dakor. Me letan nou pe koz kravat avek palto, ou bezwen relate li avek sa size ki ozordi. E sa size ki ozordi, se ki letan ou pe al reprezant ou pei, ou pe al reprezant en dimoun an deor ou pei, ou pou bezwen ou sanz ou byen. So, mon krwar i normal, i pa nanryen pour fer kiltir, i en moman dan letan kot ou bezwen al serten aktivite ki... Ler nou al deor, mon konpran, me selman mon pe koz ek ou an zeneral, letan ou pe get dan pei isi Sesel, ou a krwar konmsi nou mont lo en lot nivo, kot aprezan tou keksoz ofisyel, nou annan kostim, kravat. Non, me bon, ler pei ou'n travay pandan en ta lannen, ou'n anmenn ou pep serten oter, e ou pep in ouver ek lemonn. E se ou pep prezan ki diriz lafason ki ganny sanze. Bann zenn osi ozordi, konmela ou war zot pe met kravat ek semiz, tou konmela. So, i en koutim, i en leta devlopman dan pei kot sa keksoz i antre, e mon krwar i normal. Kit, i normal, nou pe al dan sa laliny, kostim kravat ek sa saler. Non, mon krwar konmela, si ou get bann Lasanble dan lezot pei, bokou zot i port zot bann kostim tradisyonnel pour Lasanble, menm pour bann official vizit ki bann sef deta i fer. Sirtou Lafrik, nou war bokou bann Afriken ki port zot bann kostim tradisyonnel. Wi. Mon pa konnen si... Avan ti annan sa safari suit la ki Prezidan René ti mete la. Yes, yes, yes. Mon krwar pour dir, of course, nou bezwen, as Msye Paul in fer taler, but nou, we look up to our leaders. Nou look up to our leaders. E mon krwar pour look up to somebody, they must be well, prezant zot lekor avek pep. Nou bezwen bann bon role models, bann bon role models, konnen. Alepok ki Msye René ti port son safari suit, it was petet fashion at that time ki bokou dimoun ti bezwen met sa akoz i ti mete. Donk, mon krwar la, ti Lafrik, sa, an zeneral, bann dirizan Afriken ti met sa. Mon krwar pour dir, Sesel ozordi, malgre lasaler, nou annan bann smart jacket konmela ki nepli sa bann gro palto kot ou toufe ladan and so on. So if we move towards this direction, I think napa nanryen mal. I pou bon pour nou bann zenn, i pou bon pour nou menm bann profesyonnel ki travay, to be more presentable. Aprezan, nou a bouz lo nou trwazyenm size pour tanto. E trwazyenm size i konsern polisyon ki pe arive La Misère. La ankor, Msye Pool, mon a konmans avek ou. Eski se gouvernman ki devret regle sa problenm, ou sinon napa lot issue, bezwen al kot lazistis? Akoz gouvernman i annan son bann diferan departman, son bann diferan keksoz. Lekel devret regle sa problenm? Be si en keksoz i ariv dan sa nivo kot i bezwen ariv devan lazistis, i vedir ki bann mekanizm ki egziste an plas, i pa'n marse. E en keksoz ki'n come up dan sa reportaz lo medya, se ki i en issue ki'n ongoing for the last, I don't know, plis ki 10 an or something, 15 an, wi, wi. Sa vedir i annan bann keksoz ki an plas, bann lalwa ki an plas, bann lotorite ki an plas, pa'n kapab deal avek. E sa ki enteresan menm, en former minister i pe deal avek sa issue. Can you imagine, si ou dan en actual government ki la, ou en minister, ou pa'n kapab trouv en solisyon pour en problenm, mon pa war li drol ki en keksoz koumsa i bezwen al devan lakour. Sa vedir, tou sa bann keksoz ki an plas, bann lalwa, bann lotorite, bann lenstitisyon ki an plas, somehow, in fail. E akoz si i ti'n marse, i pa ti pou ariv 10 an ki en keksoz pa'n kapab ganny deal avek, i bezwen al devan lakour. Ou kapab konpran petet konmsi ki en endividi i pran lalwa lo li menm. Akoz Sesel i en eta de drwa. I annan drwa, i annan lalwa. E konmsi, ou krwar se lanarsi ou get sa? Ki ou panse? Bon, pour get dan konteks, anyway, mwan, mon'n travay pour Leta avek MLUH pandan 15 an. E ozordi, mon involved dan en pe private development avek planifikasyon osi. Ou konnen, parey Msye Pool in dir, i annan bann kriter. Par egzanp, pour mwan, kekfwa, letan sa devloper ti pe fer son proze, me selman fodre nou mazinen osi avan ler nou koz lo sa devloper, akoz parey son avoka in dir, pour dir napa ase levidans, e ou pa kapab fer allegation. So, nou bezwen konpran ki mannyer lalwa i marse. Wi, selman larivyer nou war li byen i polye, mon krwar zot byen konpran. Wi, me se sa, me selman ou bezwen konpran langaz avoka. Avoka tou kou pour, i pou le prouve devan lalwa pour dir ki sa dimoun in afekte. Me selman, par kont, sirtou dan lanvironnman, sirtou dan klas 2, dan bann devlopman ki tonm dan klas 2, i annan bann provizyon ki dir ou pour dir ki bann proze koumsa ler i ganny fer, fodre i ganny monitor, well planifye. Pour mwan, si sa proze, si ti in konmans pti, me anmezir ki devlope, i bezwen ganny swiv. Par egzanp, si pa'n ganny swiv, oubyen serten keksoz in arive, i bezwen annan serten problenm ki'n arive dan monitoring. Me selman, dan sitiasyon parey ou pe dir, eski si gouvernman i merit involve, mon pou dir ou, at this moment in time, gouvernman i bezwen involve. Pour mwan, ki mannyer gouvernman i kapab involve? Prezan fodre fer sir, prezan gouvernman, ki mannyer i involve? Kote i met son lipye, fodre fer sir sa. Akoz nou bezwen mazin sa issue ki ti arive avek delo anler kot proze Arab. Nou bezwen mazinen. So nou bezwen gete ki mannyer i met nou lipye. Bon, mon ti a sizere se ki gouvernman i, si fodre, set up en independent inquiry committee, konnen? Set up sa komite endepandaman, fer resers profon, get the source of the problem, kote ki'n arive, kote i sorti, ladan, par egzanp, bann dimoun ki dan lanvironnman, ki dan en pe lasante, get involved, fer en rapor detaye avek rekomandasyon e met devan gouvernman. E prezan, from there, gouvernman i ava fer bann mezir neseser ki merite. So, nou bezwen gete ki mannyer nou kapab tackle the situation in arive, ki mannyer nou deal avek, nou bezwen deal avek li en fason very calm, en fason very professional, kot nou pa antre dan bann konplikasyon. Zis avan mon vini, mon koz avek lotorite konsernen. Dapre sa ki mon ganny eksplike, se ki case in ganny refer ek Attorney General pour zot deside ki mannyer keksoz pour ganny evolye. Ki mannyer ou vwar? Gouvernman i devret entervenir, ou sinon, sa dimoun bezwen li menm, zot menm zot rod lazistis, zot menm zot, e met sa ankor lo lazistis ankor. Mon krwar i enportan note, Msye Moore in fer sorti en pwen ki bann mezir an plas pa'n marse, bann mezir an plas pa'n marse, se sa ki petet sa in ariv sa nivo, ki ozordi nou war en ka pe ganny met devan lazistis. Mon krwar se bann mezir pa'n marse. Se bann mezir ki met an plas par gouvernman. So, i en problenm ki ganny koze par gouvernman. Parski i pa'n kapab fer swivi, i pa'n kapab fer bann assessment neseser pour vwar, pour dir sa pou annan bann lenpak lo sa kominote. So, mon krwar, yes, i merit involve, parski at this point in time, sa bann dimoun, si ou war zot bezwen fer petisyon, zot pe kriye, so for 15 years, sa problenm i egziste. Zot nepli kapab. Zot nepli kapab, and who intervenes? Se mon krwar i merite ki gouvernman i regard sa ka tre byen, me prezan parey, si fodre fer EIA, Environment Impact Assessment, vwar byen, parey Msye Morin fer sorti, met en independent committee, inquiring committee an plas. Annan bann mezir nou kapab fer, me selman these people need help. E mwan, mon krwar parey nou'n vwar menm lo menm size, kot planning konsernen, kot Lil Soley. Annan bokou bann iregilarite ki mon war bann in sorti lo medya yer swar. So, tou sa nou bezwen fer sir pour dir, nou bezwen pli vizilan going forward, kot i annan bann envestiser ki kapab zis get away avek diferan aksyon, non neseserman respekte bann reglemantasyon an plas. So, nou bezwen vin en pe pli firm lo la, fer sir pour dir going forward, sa pa ariv ankor. Me pour nou pa ariv ankor, nou bezwen revwar osi bann fot lepase pour nou konnen ki mannyer nou pou met, ki mezir nou pou mete pour anpes li arive dan future. Dakor. So, i annan trwa, fer nou get, i annan trwa eleman dan sitiasyon. I annan en biznes ki pe fonksyonnen, ki pe anmenn serten reveni. Nou annan sa lot eleman, nou annan bann zabitan ki pe reste dan lanvironnman, ki zot annan zot labita. E pour mwan ozordi, senserman, mon regrete zot sitiasyon ki zot ladan, mon senpatiz avek zot. E apre, ou annan sa trwazyenm laspe, se lanvironnman, larivyer ki pe provide delo pour nou servi toulezour. So, i annan sa trwa la, i annan lekonomi, i annan labita, apre i annan sa resours natirel. Wi, me eski akoz lekonomi, ou fer nenport kwa, ou polye, ou ferm baro kot ou, ou pa le koz ek personn? Petet. Mon krwar sa ki pe pase aktyelman. Mon, ki mon krwar, se ki mon dakor ek ou. Me selman mon krwar pour dir nou bezwen fer sir pour dir nou napa sa ki nou apel, toultan nou koz lo la, se en pwa avek de mezir. OK? Vwala, mon pou vin lo la. Parski si ti en pti operater ki ti pe fer sa, otomatikman ti pran en stop notice. Ou konn tre byen. Ti en pti take away, en pti biznes, en pe senp, senp baba, low income, low reveni, nou ti pou stop li. Me sa enn, petet nou pa pe apply menm. I fini koz avoka la. Se sa, se sa, ou konpran? Donk, kote nou arive? Se sa, se sa, parey mon dir, avoka in pronons li ladan li. I fini dir ou pour dir ki ou bezwen prouve, ou napa ase levidans pour dir son kliyan ki pe fer sa. Sa i langaz lalwa, nou bezwen konpran. Eskiz mwan, Msye Morin, avoka in dir keksoz. Selman i annan bann lotorite konsernen ki li, i bezwen vwar, i bezwen analize, i bezwen annan en lespri analistik pour vwar i annan polisyon. Wi, egzakteman. Se sa ki mon dir, mon. Pour nou kapab rezoud sa problenm. Pa akoz avoka in dir mwan keksoz, ou tranble, per. Wi, wi. Non, me se sa ki mon dir, mon. Par egzanp, pour nou kapab rezoud sa problenm, pour nou kapab rod en bon solisyon, se ki nou bezwen prezan nou set nou parey ti fer avek bato ki ti koule, ti annan dife ladan, ou ti set up en dimoun legal ki ti kapab zer sa komite. Zer sa komite, rod diferan dimoun endepandaman, investigate, gete kot in arive e prezant zot rapor gouvernman final, konkret, onet, dir, pour dir, la, la kot sa delo in sorti, nou'n tir portre, nou'n gete, nou'n trace, menm prodwi, menm delo ki'n sorti anler kot nou'n kolekte, e ler nou'n get anba, i menm kalite delo ki pe sorti, savedir montre sa delo i sorti anler. E prezan donn solisyon, e solisyon, parey mon dir, i annan plizyer solisyon ki kapab ganny pran. E i annan solisyon ki kapab ekonomikman afekte sa dimoun tou. I annan solisyon ki kapab ganny pran kot sa bann dimoun osi ganny afekte. So, sa mon dir, nou bezwen pran sa byen, etidye li byen dan sirkonstans, e prezan move forward. E nou pa kapab zis move forward avek spekilasyon, nou pa kapab move forward avek bann solisyon ki demen i vin en lot problenm, e i annan laspe lasante tou. I annan msye ki'n mansyonnen, Msye Payet ki'n mansyonnen ki parler i santi son lekor, e dan sa investigation, dan sa komite ki pou fer, fodre dimoun lasante osi, fodre tou sa bann dimoun osi ganny teste. Al gete, fodre, mon dir, fodre nou fer en letid konplet, e prezant sa dokiman gouvernman pour dir la, la. Dakor. Ou konpran? Mon'n mansyonn Ile Soleil, ler mon pe ekout Msye Morin koze, mon krwar pour dir planning en pti pe trenn lipye dan bann tel sirkonstans, parski dan mon distrik Beau Vallon, i annan sa gro mons beton ki bann Larisi pe fer lo montanny, e i annan tou en kominote antye Nouvelle Vallée ki ganny afekte avek lapousyer, avek tapaz, avek tou sort kalite polisyon ki ou kapab konnen i egziste dan landrwa. Eski ozordi Mon pa war nanryen ki'n ganny fer, so nou demande, oli drwa sitwayen, oli drwa rezidan vizavi en devloper? Wi. Ou nou fer plezir en devloper, me tou sa bann dimoun, bann msye ki annan problenm lasante, ki'n fatige koze, ki'n dan medya de trwa fwa ki'n vini. So nou bezwen kapab pran en pozisyon konman en pei, en pep. Wi. Msye Pool, ou a krwar konmsi bann lazans gouvernman i pe zwe gentleman, bon dimoun. Petet i annan en nyaz laba dan mize. Zis avan, i annan sel body dan gouvernman ki mon konnen aktyelman i met son lipye ater, se kot Fair Trading, e trwa dimoun ki zot in war pa pe respekte zot kontra, in cancel zot license. Sel body ki mon war i vreman. Ma retourn lo, ou a krwar konmsi. Non, mon pe dir ki fodre i annan en nyaz laba dan mizer ki pe larg sa bann polisyon, i pa sorti okenn par, i sorti dan lezer, i tonbe, i aparet, nou pa konnen kot i sorti. Akoz sa i en fars, ou konpran? E ki mesaz nou pe pase? I vedir, i annan serten dimoun ki pou fer polisyon dan Sesel, e si ou napa larzan pou al pey avoka, pou al met en case ankour la, bann lenstitisyon ki nou taxpayers i servi pou pey zot, premyerman se Planning Authority, li menm Public Health, ou pa pe ganny en rekour avek zot. Ou konpran? Sa in go on depi ansyen gouvernman. Ou konnen, nou pa anvi koz lo politik, me selman it becomes a political matter. Ansyen gouvernman in la, pa'n kapab fer sa bann issue. By the way, sa issue polisyon ti dan nouvel de trwa mwan pase, Val d'Andorre. OK? Ti annan issue, nou pa tann ankor lo la. Wi, wi. So, i paret mwan ki sa bann lotorite pa pe fer, zot pa pe fer nanryen akoz si ti pe fer, pa ti pou sa. E evantyelman, prezan sa dimoun li ki ganny afekte, e petet granmersi Lanmizer, sa group dimoun, mon pa konnen, zot annan en serten source of funds pour zot sa. Me what if i ariv dan en sitiasyon kot en dimoun i napa sa larzan, taxpayers money pe ganny peye pour pey Planning Authority, pour pey Public Health. Me selman sa ki enteresan ladan, i pa vedir ki sa bann dimoun pa konpetan zot. Akoz mwan, mon'n ganny en kantite issue avek Public Health dan lepase. Pour en senp pti issue, zot pou fer ou lavi difisil. OK? Zot konn fer zot louvraz zot. OK? Zot ava twist ou lanmen zis pour met en pti net isi, en pti net laba, sepa kwa. Sa dimoun ki pe esey set up en biznes, ou konnen ki latet fermal zot pase avek Public Health ek Planning, en ta issue. Me selman, sa bann gro issue kot pe ariv lo en lanpler nasyonal, ou bezwen al pey avoka pour ganny solisyon. Does that make sense? Msye Moll, parey ki ti dir, ou krwar i annan de pwa de mezir. Akoz nou ti tann Baie Lazare ti ariv en problenm, epi ou krwar bokou MNA sa distrik ti'n involve, mon panse in ganny regle parsyelman. Ou krwar i annan de pwa de mezir petet? Non, mwan, pour mwan, sa bann keksoz ki ariv koumsa la, i efreyan, i alarman. I alarman akoz, ou konnen, ler ou annan ou en gouvernman, ou annan ou bann sekter ki pe fonksyonnen, i redwir tansyon dan pei. Akoz se sa ki redwir tansyon dan pei, i anpes dimoun al dan semen, i anpes dimoun fer isi, i anpes dimoun fer laba. Akoz tou sa bann sekter pe marse. E ler i pe marse, prezan ou gouvernman, ou fonksyonn byen, ou roul byen, akoz sa bann sekter pe fer zot fonksyon. Me ler i pa pe fer, prezan ki arive, dimoun prezan i pran pouvwar dan zot lanmen. E ler dimoun i pran pouvwar dan zot lanmen, i annan de fason. I annan bann ki fer keksoz konstaman, ilegalman, akoz i krwar i kapab pran pouvwar, akoz i konnen sa sekter pa pe marse. Me i annan lot li, ler i santi ou sistenm pa pe marse, i al dan semen, e i konmans fer en group, i konmans fer lorganizasyon, i konmans fer whatever group ki fer pour li kapab deal ek sa sitiasyon. Me gouvernman fodre fer atansyon pour nou kapab anpes sa bann sitiasyon arive kot dimoun i eksploze, ler keksoz i arive, apre pour li act. I en pe danzere. Akoz ou pa kapab act lo reaction dimoun. Ou bezwen en planifikasyon, en monitoring, ki mannyer sa bann keksoz i ganny monitor. E ler i ganny monitor, e si i annan problenm i arive, ou rezoud li, ou fer dimoun rezoud. Par egzanp, tipikman, La Misère. I annan serten groser proze ki ou kapab fer lo en montanny. Ou konpran? Ler sa proze i pe exceed son limit, ou bezwen, dan ou planifikasyon, dan ou development plan, ou bezwen konpran pour dir, be, OK, msye, ou proze 10 an pase, i ti tan groser. Ozordi, ou prodiksyon in miltipliye. E ou landrwa i pa apropriye. Se sa. E nou pou bezwen advise ou, swa gouvernman i al rod en landrwa, i allocate ou, oubyen i rod en lot fason pour kapab rezoud sa problenm. Petet ler ou ti konmanse, ti konmanse ek fler, aprezan ler i arive. Ou a krwar an term monitoring, mon pou donn ou de trwa legzanp, mon reste dan sid, mon pase Grand Anse, en loder lirin koson, ou santi ki annan en problenm. En pe pli lwen devan, ou vwar en park bef in ganny fer obor dimoun pour sonny bef dan zanviron avek mous. Anse Boileau, deryer Kordgard, i annan en laferm la osi ki'n arive li osi. Ou krwar konmsi i annan en problenm monitoring ki zis nou donn permisyon akoz food security, ki ou panse? Petet i devret annan pli bon monitoring, gete ki nou pe fer, konpran ki nou pe fer? Mon krwar petet i annan problenm avek nou, petet nou land use plan ki nou pe esey met an plas. Parski mon krwar si ti annan en stratezi long term, mon rapel en lepok kot nou ti annan bann, mon pa konnen si ankor annan konmela, kot nou annan bann resident housing, pour housing areas, industrial zones, tourism areas. Mon krwar, ben, donk, i annan en mank senkronizasyon ant sa bann diferan enstitisyon petet, parski lanvironnman, tourizm, MLUH and so on. So, petet i annan en senkronizasyon, parski parey Msye Paul in fer sorti, pour ou fer en pti proze Sesel, the list of recommendations ki vin avek, parfwa ou demann ou lekor, can I really get to mon biznes marse? Me ler nou war pour dir bann keksoz koumsa ki arive, ou dir, be ki semen zot in pase sa bann la zot? Ki laprouvasyon? Eski health ti involve? Eski lanvironnman ti involve? Eski housing ti involve? Wi, ben, annan de ler donn ou pour kat koson, e ler ou fini, ou fini 4000. Wi, me vwala, be napa swivi, napa swivi dan proze, napa swivi dan bann devlopman ki nou fer. E mon krwar pour dir, dan lepase, nou ti dir sa, i annan koripsyon, planning in ganny peye. Me la, i ankor pe arive, eski planning ankor pe ganny peye? Kestyon nou demann nou lekor, nou annan en nouvo ladministrasyon an plas, eski i ankor annan koripsyon? Me se bann keksoz ankor pe arive. Me i fer ou vin, fer ou konmsi panse pour dir, be, it might still be happening, parski aksyon pa pe ganny pran kot fodre ganny pran. So, dimoun i le war aksyon kot bann keksoz koumsa ki afekte zot lavi, i kapab vreman ganny met an konteks, parski sinon, tou dimoun pou fer sa ki anvi dan pei. Msye Paul, ou krwar i bezwen en pli bon monitoring, konmsi letan ou donn en keksoz en dimoun pase, kontinyen gete? Definitivman. I mean, ou pa kapab assume ki en dimoun ki ganny permi, out of their goodwill, zot pou zis fulfill sa ki ou'n donn zot. Nou bezwen keep people accountable. So this is why, e planning, ordinerman, zot fer en lakaz i ganny permisyon pour konstri, zot pase pour tyeke si i pe ganny fer dapre plan. Menm i annan sirkonstans kot zot fer kraze batiman ki pa'n fer dapre. So, sa bann keksoz i deza an plas, sa bann prosedir la. The issue se pa sa. The issue se ki pour serten dimoun, sa bann prosedir i ganny fulfill, pour serten dimoun, non. En senp legzanp. Dan rezyon, ler ou pe mont bor Anse Etoile, i ranpli avek laboutik. E preski tou le mwan, ou war en nouvo laboutik ganny konstri. En dimoun ki mon konn tre byen, ler ti pe fer son batiman pour konstri laboutik, planning ti ensiste ki ler i met parking kot son laboutik, fodre en transpor i kapab vire pour sorti. Savedir ou pa ganny drwa en sitiasyon kot en dimoun ki'n park devan laboutik, i reverse dan gran rout. OK? E zot ti bezwen fer li fer rekas bann bor trotwar, tou sort kalite zistwar pour sa arive. Yet, zis par devan, i annan plizyer sa bann laboutik in ganny konstri, me selman pour zot, sa lalwa pa aplikab. As ou pe monte Anse Etoile, get sa bann diferan supermarket lo bor semen ki ou pou bezwen reverse dan semen gran rout piblik pour sorti. Zot in ganny laprouvasyon planning, sa bann dimoun. Ki mannyer zot in gannyen? Ki kriter? Ou konpran? Eski, kekfwa, mon pa konnen mwan, kekfwa i annan dimoun i annan pye zak kot zot, i annan bann gro gro gous ladan ki zot tire, zot dish it about, ki zot, sa bann lalwa pa aplike pour zot, but it's the case. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm pour tanto. E avan nou fini, mon remersye bann partisipan. Sa se Kit Andre, mersi. Msye Giovanni Moll, mersi pour vini. Premye fwa, mersi, en. Msye Mervyn Paul, mersi pour vini. E avan ki nou terminen, donk, mon swet zot en bon kontinyasyon lo progranm e mon ankouraz ankor, touzour parey labitid, bann dimoun ki ti a kontan vini parey Msye Moll, pour zot vin donn zot lopinyon. Mersi pour swiv e bonswar.